Halo kawan-kawan, lihat banyak tumpukan mainan di sini. Mari kita ambil satu persatu. Let's go. Wah, lihat di sini ada mobil truk molen. Kemudian ada mobil truk sampah. Wow, selanjutnya ada mobil mainan helikopter. Wih, lihat teman-teman, di sini ada mobil eskavator. Oke, selanjutnya
biru, mobil truk sampah. Ada mobil truk tangki air. Dan terakhir mobil molen. Wow, keren sekali.